bawb, croeso i fi dy cifio bach. Helo, helo, ryn ni'n gifio'n hapus llon. Dyr yma am sbri i'n byd o eiriau newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo Pipo. Shwmae bop a bw, dyr y gyda ni am dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o hyd. Croeso mawr i fyd. Y cywion bach. Dyr yr antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweidda'n uchel gyda fi. Un, dau, tri, ac i ffwrdd â ni! Afal. A. U. A. Y. Afal. Pawb i chwifio dwylo, neidio lan a lawr. Dyr yr antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Afal. Wyt ti'n gallu dweud afal? Da iawn ti! Reit, Alice. Cawn ni mewn i'r bag, efe? Trech. Mae bag piws gyda ni fan hyn. Felly llaw yn y bag. I mewn a ni. Beth ddaw allan i ti a fi? Gen i weld, beth yw e? Beth yw e? Beth ti'n meddwl sy'n na? Afal! Afal, ie. Pa liw yw'r afal, Alice? Coch. Afal coch. Ti eisiau cnoi e? O, oh, neis iawn. Un, dau, tri afal. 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 Wel, drych, be gewn ni nesa i fynd yn y fasged? Ti'n gallu mynd i nôl afal i fi os gwelwch yn dda? Beth ydi hwn? Afal. Nawn ni roi yn y fasged? Gweidda gyda fi! Afal. Da iawn ti! Afal. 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 Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Afal! Afal! Afal yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr i ti!